ati mwiriwe mwake akazina manyi twanisha imbere Dieudonné kari kwicano ukuri complex uri mushasha ntiwagira kugira like subscribe comment turi mushasha naho kari tena ntiwagira kugira portage ati rungikira mugenza kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri ati ukuri aho kuri kura nta handi naha nyene ino munsi aka video kagiye kuba gato kubera ngo ati ibintu tugiye kuyaga ni ibintu ndibaza ngo abantu benshi bamaze kumenya mugani ngo tinge tubiyageko ego ngo ati nta bindi ati ni Buja City Plaza isoko nkuru ya Bujumbura amakuru meza kandi make mugani menshi aguye neza abanywanyi bagomba yuko ati iyi project yotangura ati buke ngo ati ngo biriko birashika biriko biratanga umurongo ego sinzi kumaze kumva abantu batandukanye bariko baravuga nyene ku bijanye na Buja City Plaza bijanye no kubaka ngo ati isoko nkuru ya Bujumbura ari babivuga ngo ati bamwe ngo ati ngo nabasuma ngo babahaye turire uko nuko abo ucubima amatwi hanyuma abandi baza bavuga ibitandukanye ngo ati ntibazoyubaka nabo ngo ati ucubima amatwi ego ngo mbega kakaririmbo ka Loriro ngo bima amatwi bazovuga baruhe ntaco bokora cyo duma duhebana ngo ati na Ubaka Nation ngo ati bahawe icizero cyo kugira ngo ati bubake isoko aho gukorana maze n'abandi bantu bo mu mahanga ngo ati kugira bubake iyi soko ngo ati kubera ngo hari ibintu bimwe nabo nyene batazi mugani ndibaza benshi barabizi kubera bayivuze mbere bavuga ngo ati burya kubaka nk'ama etage yawo kubaka ntuze mbega imisingi yo hasi bikenewe ubuhinga bugezweho ubuhinga bukomeye abarundi badafise mugani ngo ati nabo nyene bagomba bakeneye kumenya ego rero ngo ati je nk'ikintu nyamukuru ndoshira imbere aho ndoshima igihugu cy'u Burundi kibikoze kandi bazane ko bizogenda ntibazokure Ubaka Nation kubaka iryo soko ubwo bazogumizeho Ubaka Nation kubera n'abarundi bagomba ubwo bumenyi bazoronka ubwo bumenyi hanyuma ayo mahanga azoza bubakane kugira nabo nyene barahureho ati ivyumviro bikomeye kugira maze niyo ngo ati bagomba kubaka ngo isoko ya kabiri muri Gitega ntibazorinde kugira kuzana amahanga bazoba bafise abarundi bazi kubaka amasoko maze ngo ati n'ibindi bintu ego rero ngo ati bishasha n'ibi vuba ngo ati itariki indwi zo mu kwa mbere mu 2026 ngo harabaye inama yari irongoye nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye bari kumwe n'abaminister abashikiranganji bose ego ngo ati rero mw'iyo nama ikintu ngo gikomeye nico tugomba tuyage kwino munsi kuri jewe nuko bayaze maze ngo ati nibijanye n'inyubako ya irya soko nkuru ya Bujumbura ariyo Buja City Plaza ego urumva ngo ati ni ibintu bishimishije bikomeye rero ngo ati ivyo bayaze ko nta bindi ni PPP ego ariyo nyandiko aho amasezerano azokwemezwa azosinwa hagati ya leta maze na Ubaka Nation kugira ngo ati barangure iyo nyubako batangure gukora uko nuko vyinshi ndibaza tuzobimenya ngani tuzobimenya ryari ego harabaye budget y'umushikiranganje nyana jeje kigega ca leta uko nuko ngira ngo bavyemeje bikaja mu ngingo urumva muri budget harimo n'ivyo bintu nyene vya Ubaka Nation uko nuko ugasanga vuba mu kwa kabiri ugasanga umuntu nyene atanguye kubona amakuru mashasha meza yuko ngo ati ibikorwa bigiye gutangura ndibaza vyoshimisha abantu benshi rero nk'abantu biyumvira ngo ati burya none leta niyone yafashe ingingo yo kuzokubaka iri soko ngo ati suko biri ahubwo leta igiye gukorana na Ubaka Nation kugira ngo ati ibintu bigende neza
kubijanye ngo ati ni imitahe, umushahara, amafaranga, amahera ko nuko. Maze ngira ngo n'ibindi bintu nyene twe tuzashobora kumenya ubuhinga bwo kuzokubaka iyo soko, ugasanga bakeneye abantu bo mu mahanga baraje ko nuko barafashanye kubaka iryo soko ko nuko twebwe ntavyo tuzi, mugani ivyo batwereka ngo ati nibi ibi vyiyumvira ibintu biza biravugwa, baza baratwereka, baza baratubwira, mbona ari ibintu vyiza, ari ibintu vyerekana yuko heza aho imbere ari heza. Ego mugani neza na neza ngo ati umuntu azobimenya. Mr Fabrice akoresheje ngira ngo press conference hanyuma katubwira ngene vyifashe, ngene bimeze, kandi ndibaza bizova mu iyo press conference azoba ari ibintu bikomeye kandi bishimishije bimeze neza. Ego rero hariho n'akandi kantu ndabonye aho inauguration case ya Bankobu yagize nyenicubahiro yari yahigereye ni wene yagize iyo case ko nuko case na inauguration. Hanyuma hari akantu bavuze kitwa ngo ati boost, sinzi ko ndakavuze neza, ndabe simave ndakavuga nabi, English to French. Okay, stock exchange. Ngo ati ni boost stock exchange, ahantu hajeje nyene kugura aho kugurisha ubumare butandukanye mugani mu buryo bw'amaheruko nuko bivanye n'imitahe aho yiguze mu business atandukanye. Rero kuba PP iriho ni kubera ngo ati leta yaguze imitahe mu iyo project ya leta nyene n'ubundi ya Buja City Plaza uko nuko. Rero ngo ati Bankobu nayo yuguruje ibank nyene baruguruje ikintu zenya ikizu nyene kiri hajya muri Kirezi ko nuko. Rero ngo ati mu bintu bishasha urumva ngo ati na boost babishizemwe aho umuntu ashobora kugenda akagura imitahe. Rero vyumvikane imitahe sanga umuntu ashoboye kuyigura aciye muri Bankobu akagura imitahe yo kwa ijya soko nkuru ya Buja City Plaza ko nuko. Ndibaza nako nakantu ngira ngo bazoshobora kutubwira ingene vyifashe, ko habaye ihinduka ry'umuntu ashobora kugura imitahe. Sinzi ko ari kwa kundi nyene kwa kera umuntu yagenda kuri one investment ko nuko, aho umuntu azoshobora nkuko biri ubu umuntu ashobora kugenda kuri bank aho kuma microfinance yari yose akagura imitahe nk'ubwo buryo. Mugani bigeze kugo gwego yuko bank nayo nyene ifise boost stock exchange, vyumvikane hariho amasoko amwe atandukanye bazoshira hanze, amasoko ama business yo mu Burundi atandukanye bazoshira hanze kugira umuntu wari wese yipfuza ashobore kugura iyo mitahe y'ayo masoko. Ngo ati nico bitwa boost stock exchange uko nuko. Ego urumva ngo ati ni ibintu vyiza n'ibintu bikomeye bishimishije. Ego none ngo ati nawe uvyumvira gute ibi bintu vya Buja City Plaza? Biriko biratora umuco, biriko biraza neza, bimeze gute, uvyumva gute, ubibona gute, bigiye gukunda vuba? Ngira ngo ntihazo tangura sama yo mu 2026 tutaramenya ngene vyifashe, kuko umenga ibintu biriko biragenda binyaruka bukebuke. Kuba leta yarabijiyemwo iriko iraraba ngene yo binyarutsa, urumva ngo ati ni ikintu ca bien kimeze neza. Gusa hasigaye nyene yuko batubwira nk'abene gihugu yuko ngo ati ibintu biratanguye. Ego ati twagomba tuyage kwa kantu, mwandike ngaho muri comment, mugire share, tumenye ngo ati vyinshi twunguranirana ubwenge mu bintu vyinshi. Ego ngo ati terambere ku Murundi, ku Barundi, ngo ati nihone natwe turi. Ego ngo ati aha nihe, aha ni mu Burundi. Ni kone tugomba ko tuzobivuga natwe tugeze ku iyo soko nkuru ngo ati aha ni Buja City Plaza Market. Okay, akazina kanje bantwa Nijimbere Dieudonne ngo ati tuzosubira kubona niyo twabonana.